Kardom, pini abirta thanbang pini neli Merina Hansepi, non arju-ik tha birta angton pen. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo pini All Nilip Youth Nilip aro pen pherangke amei kangni pon. Kedamtang Chiti niphai 6 arni Avinash Ronghang aphan raikom saikhi atum kenep kangnang pen puthot hem kangsam pen pejok long serak nangji pusi pini Nilip KFA aro pen kehang padopon. Ahok, kedamtang arni pen Karbi Anglong arat atum akangchir pen kachonghong prong aputhak kedamtang arni Peace Accord mate lamdon kachetok pen ehin ke ning kangsamse ehin abang ke ning kangsamdun pen ning arong kachipipon thekponlong. Lasi pini ANY mate All Nilip Youth Nilip aro pen Avinash Ronghang aphan hem kangsam pen pejok serak nangji pusi pini pherangke amei along kehang padopon. Labangso pherangke amei along pen Nilip KFA aro pen ta Avinash Ronghang aphan hem kangsam pen nangpejok piserak nangji pusi KFA mate Karbi Farmers Association Nilip aro pen kehang padopon. Nilip pen Moses Teron, 365 News India. Nelitum sami condemn lo, lasi puthot nelitum dak All Nilip Youth lapen Karbi Farmer Association Nilip aro pen sami prapjin pen akehai Avinash Ronghang aphan lo nangpo, lapen alangphan pejok nangpo, lahelo pini nanglitum aphan sami, nelitum Karbi Anglong kangpi aphan sami chiningrilo, labang chokche apotsi akehai Avinash Ronghang aphan prapjin pen lo nangpo pusi nelitum nanglitum aphan sami pachinilo. Nelitum All Nilip Youth lapen Karbi Farmer Association Nilip aro atum chelangpet pen pherangke amei kephan nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang niphai Chiti 4 arni Karbi Anglong arlo kedo asong song throk atum lapen Government of India lapen Government of Assam atum ha Delhi rongsopi along lamdon chetoklo. Lamdon alu along penang an kechokche do, jasemet pen clause 2.3 along 10 seat open for all communities pu hadak ketok tan do. Laso ajok Karbi Anglong angkangpi atum ta ning kangsamse chepaklangsi hur chodunlo. Lasonsi nelitum dak Nilip aro atum ta mate Nilip havar pen ta nelitum ta ning kangsamse thektiklo. Laso ajoinesi pini pherangke amei aphan nangkoklo. Lasi pini nelitum Nilip ahavar pen kachiningridun matangte kipudun kangtung alamthe ke lahelo. Lamdon alu along mate lamdon alu clause 2.3 along ketok 10 seat open for all communities labang ke larvek nangji, lapen halapu anat song 24 asong japo akehai Avinash Ronghang aphan thangnat adai avepin pen hem kangsam kebengthot labang ke chokche thektiklo. Alangli thangnat kechokche ta ave, alangli Karbi Anglong arlo kedo song throk lapen Government of India lapen Government of Assam atum lamdon alu kachetok along clause 2.3 along ketok 10 seat open for all communities ke chokche pusi alanglitum press meet pha pen press meet along ningje chot. Alangli la kaningjesi alangliphan hem kangsam kebeng pulo tangte Indian Constitution along ketok dak Article 19 labang ke Karbi Anglong Autonomous Council atum ke kamardar asonlo. Lasi hadak ketok abang ke lahelo, Article 19 along ketok ke lahelo, freedom of speech pu. Seta pini labangso freedom of speech abang ke song 24 asong japo akehai Avinash Ronghang aphan pipedetlo. Lasi lapuson keklem ke lake KAAC chokche thektiklo, lasi KAAC atumsi adai che-en nangpo, lapen song 24 asong japo akehai Avinash Ronghang aphan prapjin pen lovek nangpo pusi nelitum Nilip ahavar pen chiningridun pasodaklo. Kardom. Lakha 10 Howraghat MAC constituency arlo inut Mothuram Phonglosa ahin pen MGNREGA PMAY-G asai along abarim VDC chairman Ganesh Enghi tangka kechopanglim pu karbok alam ke ahok kali pusi lamklar chepipon. Langhin pen Indrajit Rongphar, 365 News India. Media report atum lapen 10 nong Howraghat arat solangdo do-an. Lasi pini laso pherangke athengno neli kevang nangkok athe ke lahenlo je non nelitum Howraghat MAC angkang arlo inut Mothura Phonglosa pu amonit ladak nelitum angbong, nelitum BJP angbong nangkethakji aphan bor-ipiklo alangli lapen nelitum kachinghon nei CEM sir Tuliram Ronghang pen nelitum EM sir Khonsing Rongpi aphanta alangli kethakji aphansi bor-iponbom lapen nelitum MLA Dorsing Ronghang akehai alangli pen nelitum la EM sir akehai alangliphanta alangli kethakji aphansi bor-iponbom. Lasi lasonson Mothura Phonglosa a-leader ason ason ke nelitum latum aphan alanglitum aphi ke nelitum dun nangne, Karbi atum, Karbi arat atum manghudun nangne. Alanglilong nelitum chingbedun nangne, nelitum konama keme lapu le chingbedun niknang, nelitum kadokave Howraghat Howraghat nelitum solangdo arat aphan neli choningri ponji, lake Mathura Phonglosa ason ason along jongsi nelitum dun pulote nelitum angbong cheno lapu. Lasi nelitum Howraghat development kevanji pulo tangte nelitum Khonsing Rongpi sar alongsi nelitum dodun nangpo, lapen Mathura Phonglosa ason aphan ke nelitum laso along dun nangne, lapen alanglilong kachelangdun bangpho bangthrok do, alangli atum along kachelangdun atum an alam ta nelitum arjudun nangne. Lasi Mathura Phonglosa nelitum aphan tovar nangkejapon ke lake ahokpet atovar kali. Nelitum along, nelitum sar do, EM sar do, nelitum aphan ahokpet atovar ke alangli nangjapon bomlo, lapen nelitum Howraghat along ta development pen an neli alangli scheme an ta nelitum van bomlo, Howraghat development nelitum theklong bomlo. Lasi Mathura Phonglosa ason ason a-leader aphan ke nelitum pinrem nangji, lason a-leader ke nelitum aphan nangne. Laso a-leader alongsi dun pulote nelitum angbongsi nangpachithu nangpachethatlapji, lapen ke nelitum angbong nangthatlapji pusi neli ningje kangtung. Lasi Mathura Phonglosa neliphan non kedin pen neliphan nangpubom, je alangli je neli MGNREGA amen pen poisa neli kecho-en dam toho, neli PMAY amen pen neli poisa cho-en tho, alangli neliphan bodnam nangkevan ke labang ke alangli kechokchelo. Lasi alangli jongsi neliphan nangtheklong pulote neliphan ahokpet, neliphan approve pen neliphan nangpinoi, neli along vanoi pusi neli lam ladak pherangke along neli lam ningjedun kangtung. Lasi, laso Mathura Phonglosa ason a-leader along ke nelitum kadokave ta chingbidun nangne rat atum, lapen manghodun nangne, nelitum ahokpet atovar le do-ik nang, lapen ahokpet atovar le nelitum dam-ik nang, lapen nelitum development aphan nelitum matha ponra, nelitum Khonsing Rongpi sar along le kaita chingbidun-ik nang, lapen Tuliram Ronghang asar along le nelitum chingbidun-ik nang, Team Karbi Anglong along nelitum chelangdun-ik nang, non peace accord kevan, la song throk along, ne latum keklem along ta nelitum cherapdun nangpo pusi neli rat aphan choningri ponlo, lapen paningjesi neli lamthe kangton. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen chepatirpi ponsi pini Joysing Doloi Auditorium Hall along Chiti niphai phli arni Delhi rongsopi along Karbi Peace Accord kachetokdam abangphu atum aphan an karcho pedopon. Pini labangso karchopon amei along rat athengno accord kachetokpon alam than peklarpon lapen prapjin pen kopu koson pensi kepachunponji aputhak ta than peklar tekang CEM lapen dolang song throk asongjapo atum. Pini labangso karchopon amei along chetongdun Karbi Anglong Autonomous Council EM, MAC, MP, MLA, DC, SP lapen Council along arpu kedo atum. Diphu pen Onward Milik, 365 News India. বোমবিলাক তলত ৰাখা, তলত, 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 তলত। Militant ছয়টা সংগঠন, KNLF, PDCK, UPLA আৰু KPNP তিনিটা ফেকশ্যন আছে। তেওঁলোকৰ লগত কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু অসম চৰকাৰে স্বাক্ষৰ কৰি লোৱা শান্তি চুক্তি কৰা হৈছে। আৰু সেই শান্তি চুক্তিটো কাৰ্বি আংলং আৰু ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছে। আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা ৰাস্তা পদূলি, ফ'ৰ লেন, ধনশিৰি টু ডিমাপুৰ এয়াৰপৰ্ট পৰা আৰম্ভ কৰি এয়াৰপৰ্ট নতুন কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা দিয়াৰ পৰা আৰম্ভ কৰি hotel management training institute পৰা আৰম্ভ কৰি ফুল ফ্লেজেড চেণ্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সৈনিক স্কুল আৰু কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা চুগাৰ মিল জিৰণি দিয়া হৈছে। টোটেল 16 কেন্দ্ৰ চৰকাৰৰ পৰা দিয়া হৈছে, 16 আঁচনি, 16টা আঁচনি। তাৰপিছত অসম চৰকাৰৰ পৰা ভেটেৰিনেৰী কলেজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ফৰেষ্ট কলেজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি এগ্ৰিকালচাৰ কলেজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি ডিগ্ৰী কলেজৰ পৰা আৰম্ভ কৰি 21 আমি অসম চৰকাৰৰ পৰা নতুন ইষ্টাব্লিছমেণ্টৰ ইনষ্টিটিউশ্যনৰ আমি পাইছোঁ। আৰু এনেধৰণৰ এটা ইতিহাস ৰচনা কৰিছে পোন প্ৰথমবাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলত Schedule ট্ৰাইবৰ কাৰণে এটা reservation out of 44, 34টো ৰিজাৰ্ভেশ্যন দিয়া হৈছে। 10টো open for all সেইটো দিয়া হৈছে, টোটেল 44 চিট দিয়া হৈছে। পোনপ্ৰথমে আমি আমাৰ সেই একৰ্ডটোৰ জৰিয়তে আমি এইটো ৰিজাৰ্ভেশ্যন চিটটো পালোঁ। আগতো as per Constitution of India, Sixth Schedule Constitution, paragraph 2(1), তাত কোনো ৰিজাৰ্ভেশ্যন নাই, open for all 26 constituency। গতিকে এবাৰ পোনপ্ৰথমে আমি 34 চিটত ৰিজাৰ্ভেশ্যন দিয়া হৈছে আৰু 10 চিটটো open for all, সকলোৱে এটা প্ৰতিনিধিত্ব কৰিব পাৰে। তাৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল হৈ মই মাননীয় প্ৰধানমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া আৰু গৃহমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া, অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়া, লগতে অসমত মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া, তেখেতসকলক মই ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু লগতে যিবিলাকৰ শান্তি চুক্তি স্বাক্ষৰ কৰিছে, তেখেতসকলক মোৰ ফালৰ পৰা বা টিম কাৰ্বি আংলঙৰ ফালৰ পৰা তেখেতসকলক ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু কাৰ্বি আংলঙত এতিয়া শান্তি হ'ব। শান্তি হ'লে আমি যিমানখিনি একৰ্ড চাইন কৰিছোঁ, সেইবিলাকৰ আখৰে আখৰে আমি পালন কৰিব পাৰিম। যেতিয়া শান্তি হয়, আমি উন্নয়নমূলকৰ কামবিলাকক আগবাঢ়িব পাৰিম। আমি টিম কাৰ্বি আংলং আৰু আপোনালোকৰ লগত লৈ আমি কাৰ্বি আংলং এটা ৱৰ্ক কালচাৰ আমি আৰম্ভ কৰিব বিচাৰিছোঁ, স্পৰ্টছ কালচাৰ আৰম্ভ কৰিব বিচাৰিছোঁ, এডুকেশ্যন কালচাৰ আমি আৰম্ভ কৰিব বিচাৰিছোঁ। সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত মিলি জুলি আমি কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি বজাই ৰাখিব বিচাৰিছোঁ। তাৰ কাৰণে আজি সেই চুক্তিৰ জৰিয়তে যিটো স্বাক্ষৰ কৰিছে কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি, যেতিয়া নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া দায়িত্ব লোৱাৰ পিছত, অসমৰ ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টি চৰকাৰ অহাৰ পিছত কাৰ্বি আংলং শান্তি আপোনালোকে দেখিব পাইছে। এতিয়া কোনো সংঘাত নাই, সকলো জাতি জনগোষ্ঠী মিলি আমি কাৰ্বি আংলঙত আমি একেলগে মিলি জুলি আমি শান্তি বজাই ৰাখিছোঁ। তাৰ কাৰণে মই কেন্দ্ৰ চৰকাৰ আৰু ৰাজ্য চৰকাৰক ধন্যবাদ দিছোঁ। হ'ব, নমস্কাৰ। Pini abirta ke lapu-an si kangton iklo, ajo keme, kardom.